dofani samung tangnani chukjaya nukhung sak jaya angui tongnai lukurokni samo basai sak chuksak chubanani tangbo tangbai samung tangui tongo tipra motha grak salabo abahano samung tangjakni mangfli kasaka 26 Ashrambari constituency West Tokjaya BC Naila Kamini 4 nong wardni Takhok Hiren Deborma bolongni wa bol phali chajanai bolongo bol tana thangai mokolo bufang bedek bai hupre jagai mokol derajak sakham naijaknani bo yago rang puisa gărui takhungno sakchuk chubanani bagai binnogo thangai sogokya West Champasora BC te West Tokjaya BC ni dipra mothani adongsong chubathani thangai manjaka Khwai district president Rajesh Deborma Khwai district working president Truthik Deborma block ni vice president Subal Singh Deborma West Champasora BC ni chairman Rajesh Deborma vice chairman Manav Deborma West Tokjaya BC ni chairman Tapos Deborma no khoboi tongmakya kubuni adong songrokbo hai hamai chini media person songno song tini oro chini West Champasora tei West Tokjaya eba nalia song tini Takhok hirono song suwaso phaimaka song phaima karon khabono chini babakra dagimani bisingtei sini babakra sawoje para ba kami dara sugya masaya manungya ba haya saya aborno noro nai suwaso khladi ba dara ration card kre borno ration card khlaidi abaharo dagima tonga bisingtei song tini chini babakra suna suju khaima bisingtei song tini babakra dagi mungbai song tini bono kihisa marum dal thok pias soyabin abaharo song bono kihisa subasu lalema song tini jotono tingora je sini footage song je nomani jotono paljona kisemisa rangoi song bono so khlaima hambai Wilano sini media Takhokno belakan hambai tini singo nalia kami wo jijo posim Tokjaya ADC village kelayo sini Takhok Hiron Deborma jeng salkija sekangno khnakabo dalai khino chuba sunangi tong hinai bolongo thangtaniwo bini mokolo bufang nangma bai bo tabuk ajiwi mayang tong kunuknani bo rang kri bini mokolno abo hai khnawi jeng tini বিশেষ bai sing Pochim Champasora ADC village bai oroni sini Pochim Tokjaya mili sungoro bono kisa sini je chukti chubalainan phaijak sungoro tini sini Khwai political district ni working president sini Takhok Truthik tongo sini 26 Ashrambari block committee ni Ibrahim Thani vice president Subal Singh Deborma sini Pochim Champasora ni chairman Takhok Rajesh vice chairman Manav tei Pochim Tokjaya ni sini chairman Takhok Tapos no khoboi sini aro o jeng Pochim Champasora tei o Pochim Naliani susini tongo mothani bororok engkai jeng tini omono sini bubagrani je sini thani jotoni thani kok kesarmu jekhane sini bororok chuba sunang tongo a jagono jeng sini je sukti chubanan bangi bosono kok kesar tongo abongka bini kaisa sungno asuk hamjakmani bosono hamjakmani bagai tongma asuk sal kolongmaromui aboni kisisa mari hisabe jeng tini sini Pochim Champasora tei Pochim Tokjaya nengai Takhok sini Hiron Deborma bono sung kisa suba phaika engkai abon bangai joto bororokno sung koboknai omo hai suba sunang tongnai bororokno tei bo tongma khna hoito ati rogo thangai suba laina nungthung বিশেষ ভাবে chini mo kaisa bubagra chini do phano tidulnani chapnani phaitaniyo chini a hamjakmung no joton kotor hamjakmung bisingtino jeng do phao thancha thupchangi manai tini omo haike hamjakmung ba lekhe jeng chini do phao piring porai orai porai tongmani hamjakmung bai abo bebak kamanai ke bubak rabon nai jotono hamjakmung dilai jeng tongnani engkai obono jeng tini asuk kok kolok saya tini jeng bono subai mangka bina mokol kunuk tanibo jeng bahaike subaiman abono jeng nailainai jate bo bina mokol hamiang tongmani bo hamtung ajiwi chanani bo teisa sepmantung jate tamhinai bo agin haikeno thangi bibinno jagao thangi yakoni samung khainani bufang phali chajau hinsawa phali chajau hinsao aborok bo teisa phali chawi ajinani sepmantung ini jeng kisa saitok nailainai bono bahaike bin mokol nukman asuna hamba
Ani mokol haya bolongo thang tani bufang bosa bujang ma bayang mo hai kai norok borong thani suba sunai ta bufang phaloi sa bol phaloi sa wa phaloi sa ta an mo to 15-20 din kai to khana toro khai to naijak maya rang puisa kri ni bagai thang maya iko ani je dukhu mani inko mani abarong sai khana rikha kai asu no tabu norok suba kha ba angbo khub no ka hamung jakha Sabo sobo na paino iko mothani torop hoite ano suba na phayo khana hoy.